Baik ya, kita mulakan Suratul Qasas mulai daripada ayat 85. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallazi, sesungguhnya Tuhan yang farada telah mewajibkan ia alaika atas engkau Al-Qur'ana akan Al-Qur'an la radduka, sungguh yang akan mengembalikan engkau, sungguh yang akan mengembalikan engkau ila kepada ma'ad, tempat kembali. Kul, katakanlah oleh engkau, Rabbi, Tuhanku, a'lamu, lebih mengetahui, man, akan orang yang ja'a, telah datang ia bil huda, dengan petunjuk, waman, dan orang yang wa dia fi dolal, dalam kesesatan, mubin, yang terang. Ayat 86. Wama, dan tiada, kunta, adalah engkau, tarju, engkau mengharap, an, bahawa, yulak, an, bahawa, yulqa, ia diturunkan, ilaika, kepada engkau, Alkitab, akan Alkitab. Dalam braket Al-Quran. Illa, melainkan, rahmatan, rahmat, mir rabbika, daripada Tuhan engkau. Fala takunanna, maka jangan sekali-kali engkau jadi. Maka jangan sekali-kali engkau jadi zohiron, pembantu, lil kafirin, bagi orang-orang yang kafir. Ya, saya mak semula ya, ayat yang ke-85. Innalladzi farada alaikal qur'ana la radduka ilal ma'ad. Inna ni kita ubah makna kepada bahawasanya ya, bahawasanya. Sebab
lam, ada penyambut lam tu. La raddu. Jadi lam tu makna sungguh. Jadi tukar inna itu kepada makna bahawasanya. Ya. Innal ladzi farada, bahawasanya Tuhan yang telah mewajibkan ia alaika atas engkau Al-Qur'ana, akan Al-Quran. La radduka, sungguh yang akan mengembalikan engkau ila ma'ad, kepada tempat kembali. Nabi yang salam telah hijrah ke Madinah. Kerana apa? Kerana tekanan daripada orang-orang musyrikin begitu keras. Mereka nak tangkap, mereka nak bunuh. Ya. Jadi, ya, sebab itu Nabi dia dapat hijrah ke Madinah. Dan apakah hijrah Nabi itu? Dia tidak akan kembali lagi ke Mekah. Ya, apakah Mekah itu akan ditinggalkan terus-menerus? Ya, tidak. Allah telah menjanjikan bahawa Nabi akan kembali semula ke Mekah. Ya, sebab itu Allah turunkan ayat ini. Sesungguhnya, bahawasanya Tuhan yang telah mewajibkan ia ke atas engkau akan Al-Quran. Engkau ni Nabi. Sungguh yang akan mengembalikan engkau kepada tempat kembali, yaitu Mekah. Itulah ya, tempat Nabi dilahirkan, di Mekah. Ya. Itu janji Allah kepada Rasulnya, bahawa Rasul akan dapat kembali semula ke Mekah, bukan sebagai orang yang terus terusir. Sebab itu dengan kemenangan Mekah, ya, maka ya, Nabi dapat ya, kembali ke tanah airnya semula, yaitu Mekah. Dulu ya, orang-orang dulu, semasa itu kita masih kanak-kanak, ya. Tapi kita faham, ya. Bila ya, orang tua-tua ni dia nak pergi ke Mekah, masa itu dia nak pergi ke Mekah, sebelum dia turun daripada rumah dia tulis ayat ini kat pintu rumah tu dengan kapur. Ya. Innal ladzi farada alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Masa tu kita tak tahu ya, apa ayat mana yang ditulis, ya. Jadi dia tidak ada baris pun, ditulis macam tu, dia tak ada baris. Ya. Jadi bila dah belajar Quran ni, baru teragak, ya. Teragak ayat ni rupanya yang ditulis oleh orang tua-tua kita sebelum dia pergi Mekah. Maknanya dia mengharapkan ditulis tu tujuannya supaya dia dapat balik semula ke kampung halaman. Tapi sini tidak ada nas yang menerangkan demikian. Ini hanya ya kepada Nabi. Allah janjikan kepada Nabi. Ya. Jadi ya, tak semestinya kita menulis ayat ini depan pintu kita. Ya, kita ya, ditakdirkan kembali pun tak tahu lagi. Ya, kalau ditakdirkan mati di Mekah, ya, maka matilah kita. Ya. Jadi inilah ayatnya yang ditulis oleh orang tua-tua kita bila dia keluar ya, daripada pintu sebelum berangkat ke Mekah. Ya, ke Mekah. Ya. Jadi ada nas yang ya, menerangkan demikian. Ya, Nabi berbuat begitu? Tidak. Ya, jadi tak perlulah kita buat. Hanya kita tawakal ala Allah.
yang Nabi ajarkan supaya kita bertawakal ke atas Allah. Ini adalah khusus buat Nabi. Mana Allah telah mengkhususkan untuk Nabi, yang Allah janjikan kepada Nabi akan kembali semula ke Makkah. Ya. Kul, katakanlah oleh engkau yang Muhammad, Rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Tuhanku lebih mengetahui orang yang telah datang ia dengan petunjuk. Wa man huwa fi dhalalim mubin. Dan orang yang dia dalam kesesatan yang terang. Ya, maksudnya Allah. Dia tahu. Ya, siapa yang benar, siapa yang salah. Orang kafir tentulah dalam kesesatan yang terang. Sedangkan Nabi datang dengan petunjuk. Itulah beza. Tuhan tahu. Wa ma kunta tarju an yulqa ilaikal kitab. Dan tiada adalah engkau mengharap bahawa dia diturunkan kepada engkau akan Alkitab, iaitu Al-Quran. Adakah Nabi mengharapkan turunnya Al-Quran? Tidak. Ya, tapi Nabi telah amanahkan oleh Allah Ta'ala untuk menyampaikan kitab Allah ini. Ya, bukan Nabi yang mengharap, ya Allah turunkanlah kepadaku kitab. Nabi tak ada berdoa. Ya. Tapi Allah turunkan wahyu kepada Nabi. Kenapa Allah turunkan kitab ini? Illa rahmatan min rabbika. Melainkan rahmat daripada Tuhan engkau. Jadi dengan Al-Quran ini adalah satu rahmat kepada Allah Ta'ala, manusia boleh terpimpin ke jalan yang benar. Fala takunanna zahiran lil kafirin. Maka jangan sekali-kali engkau jadi pembantu bagi orang-orang yang kafir. Jadi Allah ingatkan supaya Nabi dia tidak membantu dalam agama mereka atau menolong menyebarkan dakwah agama mereka. Baik ya, kita sama lagi ayat yang ke-87. Wala yasuddunna, dan jangan sekali-kali mereka menghalang akan engkau. Dan jangan sekali-kali mereka menghalang akan engkau. Dari ayatillah, ayat-ayat Allah. Ba'da, sesudah, di waktu, unzilat, telah diturunkan ia. Ilaika, kepada engkau. Wada'u, dan serulah oleh engkau. Ila, kepada Rabbika, Tuhan engkau. Wala takunanna, dan jangan sekali-kali engkau jadi. Dan jangan sekali-kali engkau jadi minal musyrikin, daripada orang-orang yang mempersekutukan. Minal musyrikin, daripada orang-orang yang mempersekutukan. Baik, saya masuk mula. Wala yasuddunna an ayatillah, dan jangan sekali-kali mereka menghalang akan engkau dari ayat-ayat Allah. Tengok perkataan yasuddunna, mereka menghalang. Jangan sesekali mereka menghalang. Jadi macam mana kita nak membezakan kalau seorang dengan jamak? Kalau seorang ni kita nak kenal dia, baris dal tu baris atas ya. Itu maknanya seorang. Contohnya saya baca wala yasud dan danna. Itu seorang tu. Dan jangan sekali-kali ia menghalang akan engkau.
Tapi kalau jamak, dia barisnya depan. Wala yasuddun. Dun. Itu bezanya dun dengan dan. Ya. Jadi dunna anaka ni makna mereka. Dan jangan sekali-kali mereka menghalang akan kau dari ayat-ayat Allah ba'da iz unzilat ilaika sesudah di waktu telah diturunkan ia kepada engkau. Ya. Maknanya Al-Quran sudah diturunkan kepada Nabi. Ya, apakah mereka berani nak menghalangi? Wad'u, dan serulah oleh engkau ila rabbika, kepada Tuhan engkau. Wala takunanna minal musyrikin, dan jangan sekali-kali engkau jadi daripada orang-orang yang mempersekutukan. Ajaklah kepada Tuhan engkau, maknanya ajak kepada agama Allah. Dan wahai Muhammad, engkau jangan jadi daripada orang-orang yang mempersekutukan. Tengok, la takunanna juga sama, iaitu fi'il mudhari' muakkad. Di sini jamak ya, ini jamak mufrad. Takunanna. Kalau jamak dia nunna. Nak kenal nahi muakkad ni, ya, kalau seorang dia bunyinya nanna. Kalau ramai nunna. Baris dhamma saja, dia tak ada wonun ya. Dia hanya baris dhamma tu dengan baris fathah, tanda beza. Mufrad atau jamak. Baik, sambung lagi ayat yang ke-88. Wala tad'u, dan jangan engkau seru. Dan jangan engkau seru ma'allah, bersama Allah. Ilahan akhar, Tuhan yang lain. La ilaha, tidak ada Tuhan. Illa huwa, melainkan dia. Kullu syai'in, tiap-tiap sesuatu. Halikun, yang akan binasa. Illa, melainkan wajhahu, wajahnya, bracket zatnya. Lahul hukmu, lahu, kepunyaannya. Al hukmu, hukuman. Wa ilaihi, dan kepadanya. Turja'un, kamu dikembalikan. Baik, semula. Wala tad'u ma'allahi ilahan akhar, dan jangan engkau seru bersama Allah Tuhan yang lain. Sebab itu bila orang berdoa di antara orang kita, bila berdoa ya Allah ya Rasulullah, ya Allah ya Rasulullah aghizna, atau ya Allah ya Rasulullah tolonglah kami, bantulah kami. Ya, doa-doa macam ni, doa syirik ya. Kita jangan samakan Allah dengan Rasul. Rasul makhluk, Rasul hamba. Ya, Allah zat yang maha kekal. Jadi jangan berdoa ya Allah ya Rasulullah. Jangan doa disamakan dengan Rasulullah. Ya, ya Allah saja. Ya Rabbi, wahai Tuhanku. Rabbana, wahai Tuhan kami. Ya, jangan diserukan adanya Rasulullah. Kita berselawat kepada Rasul akhir doa tak. Jangan kita menyeru Allah, menyeru Rasul. Rasul itu bukan Tuhan. Ya. Rasul, Allah pun menyuruh Nabi
Wala tad'u ma'allahi, melarang Nabi ya, dan jangan engkau seru bersama Allah Tuhan yang lain. Seru Allah saja, jangan yang lain. La ilaha, la ilaha illa huwa. Tiada Tuhan melainkan Dia sahaja. Kullu syai'in halikun. Tiap sesuatu akan binasa. Semua binasa. Termasuk Nabi pun ya, dah tak ada di muka bumi ini. Ya. Illa wajhahu. Melainkan wajahnya. Mana dia wajahnya ni, mana melainkan Allah. Melainkan zat Allah saja. Semua akan binasa, melainkan Allah tak binasa. Lahul hukmu, kepunyaannya, hukuman, keputusan Allah, wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikembalikan. Nah, itulah ya akhirnya. Semua akan kembali kepada ketentuan Allah. Ya, akan pulang kepadanya. Sebab itu semua akan binasa. Hanya Allah sahaja yang tidak binasa. Apa dalilnya? Ini dia dalilnya. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Ya. Semua binasa kecuali Allah. Zat Allah. Maka tamatlah suratul Qasas. Ya, kita dapat tamatkan suratul Qasas. Dan ya, suratul Qasas diakhiri dengan ya, akidah. Iaitu berkaitan dengan akidah. Sebab itu pastikan ya kita menyeru, jangan menyeru selain Allah Ta'ala ketika kita ya berdoa. Ya, jangan kita seru selain Allah Ta'ala. Syirik ya jadinya. Ya, serulah Allah. Baik, kita masuk surah yang baru. Ya, nama surah ini Suratul Ankabut. Ya. Suratul Ankabut. Surah Ankabut itu mana laba-laba. Ya. Laba-laba. Suratul Ankabut, surah yang ke-29. Surah 29. Dan ayatnya ada 69 ayat. Ya. Nah, ini Suratul Ankabut. Baik, kita mulakan Suratul Ankabut. Ini untuk pembukaan surah. Mana Ankabut itu apa? Laba-laba. Ya. Jadi diceritakan dalam surah ini ada ayat menerangkan tentang ya, sarang laba-laba atau rumah laba-laba. Ya. Tapi kita sebut sarang laba-laba. Ya. Baik, kita mulakan Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ahasiba. Adakah telah menyangka ia? Adakah telah menyangka ia? Anas, oleh manusia. Bahawa yutsraku, mereka dibiarkan. Bahawa yakulu, mereka berkata, amanna, telah beriman kami. Wahum, walhal mereka, la yuftanun, la tidak, yuftanun, mereka diuji.
Ayat 3, walakot, dan demi sesungguhnya. Fatanna, telah kami uji. Alladzina, akan orang-orang yang. Min, daripada. Qablihim, sebelum mereka. Falayak lamanna, maka sungguh ia mesti mengetahui. Maka sungguh ia mesti mengetahui. Tengok ya, perkataan fi'il mudhari' muakkad. Kalau kita nak kenal dia mufrad, tengok manna. Kalau jamak munna, baris depan munna. Itu makna mereka. Ya, di sini mana ia. Manna. Itu nak membezakan bentuk muakkad, jamak atau mufrad. Ya. Kalau baris atas ni mufrad. Kalau baris depan mim tu munna atau jamak. Saya ulang balik. Maka sungguh ia mesti mengetahui. Allahu, oleh Allah. Alladzina, akan orang-orang yang. Sodaku, telah benar mereka. Walayak lamanna, sama dengan tadi. Dan sungguh ia mesti mengetahui. Dan sungguh ia mesti mengetahui al-kazibin, akan orang-orang yang berdusta. Baik, saya masuk dulu ya. Suratul Ankabut. Kita belum sampai ayat yang menerangkan laba-laba. Akan datang kita akan jumpa ayat itu. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ahasiban nasu an yutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Adakah telah menyangka ia oleh manusia bahawa mereka dibiarkan, bahawa mereka berkata telah beriman kami, dan mereka, walhal mereka tidak mereka diuji. Jadi kalau kita baca ayat ini, sudah tentulah ya, jadi satu ketenangan dalam kehidupan kita. Ketenangan bagaimana? Maknanya Allah sendiri dah bagi tahu, ya, kita tidak akan dibiarkan begitu saja setelah kita mengatakan beriman dengannya. Ya, sedangkan kita belum diuji lagi. Jadi ya, ujian itu adalah penentuan iman kita. Ya. Bukan sekadar kita mengatakan beriman saja. Sebenarnya setelah kita mengatakan beriman, ya, macam-macam ujian. Kalau tidak betul, mungkin kita akan jadi murtad, atau kita keluar daripada agama, atau kita akan membenci agama. Ya. Jadi, ya, sebab itu Allah kata, ya, adakah manusia dibiarkan begitu saja setelah mengatakan kami beriman, sedangkan mereka belum diuji lagi. Ya. Artinya bila kita baca ini, ya, maka ya, kita merasa tenang bahawa ujian itu adalah menaikkan ya, keimanan kita atau darjat keimanan kita. Ya. Waktu diuji itu mana kita sabar daripada ujian itu. Sebab ujian itu akan meningkatkan ya, iman kita. Dan ya, diberikan pahala buat kita. Walaqad fatannal ladzina min qablihim. Dan demi sungguhnya telah kami uji akan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Ya, ada satu ya, hadis menerangkan tentang ya, ujian ini. Ya.
Iaitu hadis sahih, yang mana Sa'ad bin Abi Waqqas dia bertanya kepada Rasulullah SAW. Dia kata, ya, uh, Sa'ad bin Abi Waqqas ini, dia kata, ya, uh, apakah ujian, yang paling besar? Ya. Nabi kata, ya, asyadun nas balaan, katanya sekeras-keras ujian kepada manusia ialah al-anbiya, para nabi. Jadi kena ingat, para nabi ni adalah ujian dia lebih besar daripada orang-orang lain, kalau nak tahu. Ya. Katanya sekeras-keras ujian ialah kepada para anbiya. Kemudian as-salihun, kepada orang-orang yang soleh. Ya, kemudian yang seumpama itu. Ya, maknanya yang kedua adalah golongan orang-orang soleh. Ya, orang-orang soleh juga, ya, ada ujian, yang kata tak ada ujian. Itu dikatakan ayat tadi. Allah tidak akan biarkan setelah mengatakan beriman, sedangkan mereka belum diuji. Kemudian dikatakan lagi bahawa, ya, menurut hadisnya, dikatakan bahawa seseorang itu akan diuji, ya, ala hasibah dinah. Manusia akan diuji dengan, ya, dia punya tahap agamanya. Kalau misal kata, ya, agamanya tadi iman lah kiranya agama tu. Kira imannya tu 50, ujiannya tak sampai 50. Ya, kalau imannya 70, ya, sudah tentu ujiannya tak sampai 70. Itu mana bergantung pada ketinggian kekuatan agamanya. Ya. Sebab itu bila tinggi agamanya, maka tinggilah ujiannya. Kenapa? Sebab, ya, ketinggian, ya, pegangan agama itu, mana dia lebih bertahan sekiranya ada ujian-ujian berat. Sedangkan orang-orang yang lemah imannya, bila diuji yang berat, tanggal iman dia. Sebab itu, ia ujian itu terhitung kepada, ya, tinggi rendah iman. Begitulah, ia berkaitan dengan ujian. Ya. Fala ya'lamannallahu allazina shadaku wa la ya'lamannal kadzibin. Maka sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah, ya, akan orang-orang yang telah benar mereka, dan sungguh ia mesti mengetahui akan orang-orang yang berdusta. Apa maksudnya? Maksudnya Allah mengetahui, ya, iman yang benar. Mana keimanan mereka, kejujuran mereka dalam beriman, Allah tahu. Dan mereka hanya berpura-pura berdusta pun Allah tahu. Pura-pura beriman pun Allah tahu. Ya, agama ini sebagai topeng saja. Hakikatnya dia tak percaya pun Allah tahu. Itu mana ujian. Ya. Allah tahu siapa yang benar-benar dalam imannya dan yang berbohong dalam imannya. Baik, sambung lagi. Atau apakah? Atau apakah? Hasibah telah menyangka ia. Allazina, oleh orang-orang yang ya'maluna, mereka mengerjakan as-sayyi'at, akan kejahatan-kejahatan. Bahawa yasbikuna, mereka luput dari kami. Mereka luput dari kami. Sa'a, amat buruklah.
Amat buruklah apa yang yahkumun mereka hukumkan. Simak semula. Am hasibal ladzina ya'lamuna sayyiati an yasbiquna, atau apakah telah menyangka ia oleh orang-orang yang mereka mengerjakan akan kejahatan-kejahatan bahawa mereka luput dari kami. Maksudnya apa? Dia orang yang buat jahat, dia diingat dia boleh lari daripada Allah. Mereka boleh luput daripada azab Allah. Atau bahasa kita, ingat dia boleh terlepas daripada azab Allah. Ya. Sa'a ma yahkumun. Amat buruklah apa yang mereka hukumkan. Mana buruk sekali lah apa yang mereka hukumkan atau putuskan. Diingat dia boleh lepas daripada azab Allah. Ya. Kalau boleh lepas, memanglah. Itulah hukuman yang buruk yang mereka sendiri putuskan. Mana tak macam tu. Allah, mana tak boleh lari daripada Allah SWT. Janganlah sangka berbuat jahat itu boleh lepas daripada azab Allah. Tidak. Itu maksudnya. Baik, sama lagi. Mangkana. Barang siapa adalah ia. Barang siapa adalah ia. Yarju. Ia mengharap. Liqa Allah. Pertemuan Allah. Fa'inna, maka bahawasanya ajalallah, waktu Allah, waktu Allah la'atin, sungguh akan datang. Wahwa, dan dia as-sami, maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Ayat yang ke-6, waman, dan barang siapa jahada, telah bersungguh-sungguh ia. Fa'innama, maka sesungguhnya tidak lain. Maka sesungguhnya tidak lain. Yujahidu, ia bersungguh-sungguh. Linafsihi, bagi dirinya. Innallaha, bahawasanya Allah, la ghaniyun, sungguh amat kaya. Anil alamin, dari sekalian alam. Simak semula ayat yang ke-5 ya. Man kana yarju liqa Allahi fa inna ajalallahi la'atin. Barang siapa adalah ia mengharap akan pertemuan Allah, maka bahawasanya masa Allah sungguh akan datang. Mana siapa yang mengharapkan nak jumpa Allah, itu adalah orang yang takut kepada Allah.
Sebab itu dia lakukan amal-amal soleh. Sebab dia takut nak jumpa Allah. Ya. Jadi orang yang mengharapkan pertemuan Allah, dia akan datang, akan jumpa pertemuan itu. Wa was-sami'ul alim, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Sifat Allah yang maha mendengar segala perkataan dan juga mengetahui segala perbuatan. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, dan barang siapa telah berjihad ia, maka sesungguhnya tidak lain, barang siapa telah bersungguh-sungguh ia, maka sesungguhnya tidak lain ia bersungguh-sungguh bagi dirinya. Ya, makna jihad tu makna sungguh-sungguh. Ya. Jadi barang siapa yang bersungguh-sungguh, atau berjihad untuk Allah, tidak lain apa yang diusahakan jihad itu atau sungguh-sungguh itu, pahalanya balik kepada dirinya juga. Ya. Inna Allah la ghaniyun 'anil 'alamin. Bahawasanya Allah sungguh amat kaya dari sekalian alam. Allah tidak mengharapkan upah, tidak mengharapkan pahala. Sebab Allah kaya. Kaya dari sekalian alam, sekian makhluk ini, daripada sekalian makhluk ini. Allah maha kaya. Jadi bahkan orang yang bersungguh-sungguh dalam agama Allah, menegakkan agama Allah, mempertahankan agama Allah, semua kesungguhan itu sebenarnya pahalanya untuk diri dia. Bukan untuk Allah. Allah dah kaya. Itu maksudnya. Baik, sampai ayat yang ke-6 untuk pembukaan suratul Ankabut. Kita teruskan dengan pelajaran surah pula. Tengok pelajaran surah dulu. Boleh buka mic. Sampai bilangan berapa kita? 51. 51. Okey, 51 tasriful multawi min babi tafa'ala yatafa'an. Tawaza yatawaza tawazian. Tawazian tu tak ada sabdu Tolong kalau ada sabdu buang. Kalau ada sabdu tu buang Tak ada. Tawazian. Tawaza la tatawaza. Masdar dia tu tak ada sabdu Mutawazin, mutawazan, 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 tuwuzia, yutawaza. Mana berbetulan. Tamrin yang ke-51 ni kita teruskan dengan perkataan tawaso, iaitu berwasiat-wasiatan. Cuba buat tawaso. Tawaso. Tawasiat. Tawasian tu tak ada sabdu Tak ada. Tak ada sabdu. Okey. Lagi. Tawaso. Tawaso. Okey. Lagi. Mutawasil. Lagi. Tubusia. Tawaso. Mana berwasiat-wasiatan. Nombor 2 dengan mana berkumpul. Tawa'a. Cuba buat. Tawa'a. Ya tawa'a. Sebut dulu tawa'a. Tawa'a sebut. Tawa'a. Ya tawa'a. Tawa'iyan. Amar. Tawa'a. Isim fa'il. Mutawa'in. Mutawa'an. Lagi majhul. Iya. Mutawa'a. Okey. Itu makna berkumpul. Nombor 3 dengan makna mengkerahkan.
Mengkerahkan. Ta wa alif haya. Tawaha. Tawaha. Okey, tawaha lagi. Ya tawaha. Ya tawaha. Tawahian. Tawahian. Lagi. Tawaha. Tawaha. Ya tawaha. Tawaha. Lagi. Mutawahin. Mutawahin. Mutawahan. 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 Okey, lagi Majul. Tubuhnya. Tubuhya. Tawaha. Tawaha. Okey, mengkerahkan. Nombor 4 dengan makna bersembunyi. Tawaro. Cuba. Tawaro. Tawaro. Lagi. Tawarian. Lagi. Tawaro. Tawaro. Lagi. Mutawarin. Mutawaran. Mutawaron. Majhul. Tuburia. Yutawaro. Itu ya, bukan ya. Yutawaro. Yutawaro. Okey. Nombor 5 dengan makna berturut-turut. Tawala. Lam ya. Tawala. Ya tawala. Tawala ya tawala. Tawalian. Tawalian. Lagi. Tawala. Tawala. La tatawala. Lagi. Mutawalin. Mutawalin. Mutawalan. Mutawalan. Lagi maju. Tubuhnya. Mutawala. Okey, ke makna pula. Ya, ikut wazan. Makna ikut wazan. Kita ambil makna bersembunyi nombor 2. Kalau Madi? Bersembunyi. Makna Nombor 4. Nombor 4. telah bersembunyi. Kalau Madi telah bersembunyi. Kalau mudhari? Ia bersembunyi. Bersembunyi. Kalau masdar? Persembunyian. Ya, persembunyian. Kalau amar? Bersembunyilah oleh engkau. Bersembunyilah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau bersembunyi. Jangan engkau bersembunyi. Kalau isim fa'il? Yang bersembunyi. Yang bersembunyi. Isim maf'ul? Yang disembunyikan. Yang disembunyikan. Makan? Tempat bersembunyi. Tempat bersembunyi. Zaman? Masa bersembunyi. Masa bersembunyi. Madi majhul? Telah disembunyikan dia. Telah disembunyikan dia. Mudhari majhul? Ia disembunyikan. Ia disembunyikan. Okey, satu lagi. Nombor 2. Berkumpul. Kalau Madi? Berkumpul. Telah Mudhari? ia berkumpul. Masdar? Perkumpulan. Amar? Berkumpulan. Nahi? Jangan engkau berkumpul. Jangan engkau berkumpul. Jangan engkau berkumpul. Isim fa'il? Yang berkumpul. Isim maf'ul? Yang dikumpulkan. Makan? Tempat berkumpul. Zaman? Masa berkumpul. Madi majhul? Telah dikumpulkan. Telah dikumpulkan ia. Mudhari majhul?
Ia dikumpulkan. Ia Mumtaz, Ustaz. dikumpulkan. Mumtaz. Alhamdulillah, mumtaz. Ini bagi lebih Ustaz pasal puasa kan. Banyak masa free. Banyak. Tak ada lah. Banyak. Banyak. Nak baca lain. Banyak masa terlolap. Ada latihan untuk latihan 52 ni, tasriful mudha'af. Ya, mudha'af tu maknanya berganda lah, disabdukan akhir. Jadi mudha'af ni kena faham ya. Bila mudha'af, fi'il madhi, fi'il amar sama. Ya. Fi'il madhi dengan fi'il amar tu sama. Isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, semua sama.